Muramutse mu bantu baraba ino channel nararavye usanga harimo abantu bakira ba jeunes novuga bari munsi y'imyaka 25 nkibaza ko bamwe bashobora ko bakiri muri za secondaire canke kumbure mu myaka ya université. Secondaire y'u Burundi rero sinze ko mu Rwanda ariko bimeze, twiga ibintu vyinshi. Ndibuka ko kuri bulletin yanje ndacafise bulletin yanje yo muri secondaire imwe sizo ko nashoboye kuyigumana. Abana banje bahora bayiraba bati ibi nibiki urashaka kwiga ivyigwa 13 mu mwaka umwe, ivyo birashoboka? Donc urabona ukuntu haba harimo mathématique, icongereza, igifaransa, physique, chimie, biologie, n'ibindi vyinshi cyane bimwe bitagira akamaro. Nashaka rero kuvuga ko ego nivyo ubukeneye amanota menshi muri secondaire, ariko hariho ivyigwa hajya muri secondaire mu bisanzwe nuvuga ko atakamaro bifise. Wanashaka no kuri kaminuza nkino hariho ibintu uvyize bizogorana ko ubona akazi. Jero nuvuga ko mu bintu nize hari ibintu bitamfashije muri rusange. Dufate nka n'ikigwa ca geography. Ikigwa ca geography sibona ikintu camfashije. Ikigwa ca histoire ego nivyo urashobora uri kuragana n'abantu kuzura vuga ngo deuxième guerre mondiale ibi nibi, ariko ahanini nta kintu bigufasha. Ikindi nuko ushoboye kubisoma kuri internet ukoresheje za YouTube canke izindi, ugatahura histoire gusumvya n'uwo yayize mu ishuri, niba ari ibintu witayeho ufisemwo umwete n'ishaka. Alors histoire, géographie, ibintu vya civisme ubikeneye kusa kugira biguha amanota. Mbere novuga na economy burya nta bintu pratique bigishamo. Hari utwo duke bigisha muri economy yo mu wa mbere première mu 13 imeze nka accounting canke comptabilité, ariko kenshi na kenshi bon comptabilité ni gake udakora muri iyo field, udagiye ko mu comptable nyene ni gake uyikoresha mu buzima busanzwe. Ivy'amatax niho novuga comptabilité ikora, mugabo ubufise umuntu abigukorera canke biba vyoroshe gukora, nibisabwa kumenya bijya bintu. Ikindi ni giki sinibuka n'ibintu twagiye turiga ariko vyinshi novuga ko jewe atakamaro vyari bifise. Hanyuma dufata ukora mu Burundi, ukora mu Burundi hoho bisaba ko umenya, hanyuma ukaronka umuntu uzingira ivyo murabizi. Nta sinovuga ngo mu Burundi ngo wize ibiharuro uzobona akazi gakomeye, ngo uri fort muri physique ngo uzobona akazi gakomeye. Nta formule imeze nk'ihaba. Igikono kurengana ntuzeye secondaire hanyuma ukaheza university mu Burundi cyari cyo cyose, ariko ugiye hanze hari ibintu bifasha. Ikintu rero gifasha kinini je nabonye iyo uwonsubiza inyuma nari kwitaho cyane n'ururimi rw'icongereza. Icongereza twaraciga kuva mu 8 ico gihe, ariko kubera nyene ata muntu yakivuga hanze ntitwacitaho. N'umunyeshuri akivuze twabona umenga ariko arishima canke yirata mu Kinyarwanda, ku buryo ngiye hanze nasanze icongereza ari ururimi rukomeye. Ubiravye abantu bo ngaho mu Burundi mucagatewe n'ibihugu bizima bivuga icongereza. Muri Congo urabona ko tuvuga ko ari igihugu ca mu kajagari, ariko Tanzania n'icongereza nubwo kenshi na kenshi bavuga Iswahili mugabo bavuga icongereza uridebrouille ugeranije n'umuntu atavuga icongereza. Ugiye muri Kenya ni hub ikomeye cyane, aho usanga abantu bari gukora ibintu vyinshi, n'ahantu novuga bafise udufaranga gusumvya ibihugu bitari byo muri Afrika bakora icongereza. Hari ama ONG canke NGOs, amashirahamwe mpuzamakungu akora muri Afrika menshi usanga ava mu Bwongereza no muri Amerika. Amerika ni igihugu kinini cyane gifise ama charities menshi cyane. Umanutse south muri sud, Zambia, Zimbabwe, South Africa bavuga icongereza, kavyo n'ibihugu navuga ko bihagaze neza. Igihugu kitavuga icongereza ni ko ari Malawi, Mozambique na Angola navyo I don't know, sinzi Angola ngira gihagaze neza mugabo Mozambique ntabwo gihagaze neza. Hanyuma ugiye hanze uvuye muri Afrika, ibihugu ubu bivuga Ifaransa n'Ubufaransa gusa n'agace gatoyi ka Canada.
sinzi Belgique peut-être, ariko ibihugu vyinshi biriko bitera imbere ni Amerika, n'Ubwongereza, Canada igice bavuga icongereza wanashaka, hanyuma Australia, New Zealand. Uvuye muri ivyo haca haba ibindi bihugu biri mu ma opportunities canke opportunité ariko batavuga icongereza nk'Ubushinwa na Japan canke ibihugu vyo muri Aziya muri rusangi, ariko navyo nyene usanga abantu bariko bakubitirwa kwiga icongereza. Ni ukuvuga ugiye muri Chine canke muri Japan canke muri Vietnam, muri Philippines n'ahandi, muri Thailand uvuga icongereza woronka abantu muvugana gusumvya umuntu yagiye avuga igifaransa. Nsimvuze ngo nico bavuga muri ivyo bihugu usivye Philippines, ariko abantu bavuga icongereza nibo benshi ugereranije n'abantu bavuga igifaransa. Donc ubu kiratugiye mu uvuga ko uzoja muri Belgique, muri France, ivyo bihugu bibiri canke muri Afrique Centrale na Afrique de l'Ouest, nabona amakudeta n'ibiki, nta kintu kinini basumije Burundi. Usanga icongereza ari ikintu gikomeye cyane. Ariko naho woguma mu Burundi cyangwa ukaja muri ivyo bihugu bavuga igifaransa, naho nyene bariko barihatira ku congereza kugira ngo bashoboye gukora business n'ibihugu biteye imbere, ibi vy'Abongereza nyene, Amerika n'ibindi. Naho mu Burundi wanashaka kuvuga icongereza ciza, hari ukuntu ushoboye gusanga uronse aka opportunité umuntu atavuga icongereza atari kuronka. Urumva ico congereza ntugikenera gusa iyo ugiye muri ivyo bihugu, nubwo uri mu bihugu vy'igifaransa icongereza n'ururimi rukenewe cyane. Alors umuntu abishoboye icongereza wociga, kandi indimi novuga ko iciza c'indimi sirazuma ngo uje mu ishure, ukiya wiga mu ishuri gikeyi ushobora kugikorerako, hanyuma ukaza uriyigisha duke duke, vyaba ibitabo, hari abantu benshi bigisha indimi mu bitabo, yaba ya ma televiziyo n'ama YouTube ukaza uriyigisha. Hari abantu mpora numva baba polyglotte bavuga indimi nyinshi, ntabwo baba baragiye muri ivyo bihugu vyose izo ndimi bavuga nyinshi bazigisha bari muhira. Hari ibintu vy'ama video, ugiye kumviriza documentaire ukihata ukayumviza mu congereza, nubwo woba utayumva yose mugabo utwo duke wumva tukaba tugufashije kwiga icongereza. Kukiganira biragoye kubera kenshi na kenshi nk'abarundi iyo uvuze ururimi batumva cagira ngo urabirase ko sinzi, ariko ushoboye kuronka umuntu muvugana icongereza naho nyene ukakivuga, ko nasa kenshi na kenshi kuvuga icongereza usanga bigoye, niyo ukizi kwandika utakivuga usanga bigoye. Bo icongereza ikindi kintu mbona wo kwitaho ni cyane cyane ibintu vy'amasiyanse, cyane cyane matematike na physique, wanashaka na chimie, kuko ivyo bintu iyo bishitse ukagomba guhindura ivyo ushaka kwiga. Hari abantu usanga bavuga ngo je nzoba umuroya, mugabo akuze akavuga ati bon nkene ko mu engineer. Biroroshe guhindura kubera ibiharubu deja ubu bizi, nta vyinshi vyo kwihata, kandi usivye ko ibintu biko birahinduka kumbura n'izi AI mu bintu vya engineer, bavuze ngo ni STEM, science, technology, engineering and math. Niho hantu hari ubuzi bwinshi mu bihugu biteye imbere ugereranije na bijya bita ngo ni liberal arts canke les lettres modernes. Bo nico nshaka kuvuga ku bantu ba jeune, ukiri ku ishure wibande kuri ivyo bintu bizoguha akamaro umaze gukura. Ndabisubiyemo icongereza mu vy'ukuri cadominye igifaransa, carenze igifaransa, kandi kubera igifaransa ivyigwa vyose wiga biri mu gifaransa kumbure biroroshe kumenya, nta effort nini isabwa. Ari icongereza bisabwa effort kubera mu ciga mu ishuri hanyuma ntugikoreshe. Ushoboye gusoma ibitabo, hari ibitabo vyinshi, burya butabo buto bw'abana, kumbura ufite televiziyo ushobora gufata channel y'Abongereza ugafata channel y'icongereza. Hari abantu bigira ku cartoons tu dessin anime tw'abana kubera bakoresha ururimi ruciye bugufi. Ukaraba movie ifise ijya subtitle sous-titre, ugashobora kuraba movie uzurasoma ama subtitles, ibintu nk'ivyo. Canke ugomba kukimenya neza ama subtitle ukayica kugira ngo ufocusinge kumva icongereza aho kurondera subtitles z'igifaransa. Voilà, nico nshaka kubabwira, tuzosubira. Bye.